Witam Was pięknie. Roztomili wyrządzę Wam coś o sztrajchowanych wajcach. Polacy na to prawią pisanki. Do Wielkanocy jeszcze kapkę czasu, ale jadem te teksty tak jako idą, to już dzisiaj będzie o sztrajchowanych wajcach. Chciałbym aspoň wspomnieć kapkę to ta Wielkanoc, a wyrządzę Wam aj skiel się wzięły te sztrajchowane wajca. Jak macie radzi to moi wyrządzani, a bulczyni, drzistani, fulani, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Tuż posłuchajcie o tych wajcach. Wajco to jest żywot. Dycki go tak ludzie widzieli. To jest aj najważniejszy symbol świąt Wielkiej Nocy. Jako we Wilije się ludzie łomią opłatkiem, tak we Wielkanoc sieje wajca, a winszuje się zdrowio, a co by się darzyło. Jak wajco się pokulo do kosza, to jest znak, że już je czas, co by świętować. U Słowian wajco to był symbol żywota, siły, a plymności. Sztrajchowane wajca się wzięły ze starożytnych kultów słowiańskich, bo przeca wajca się kiesi dawało bogom. Ta małowiec to był takowny most między ludziami a bogami. Ponikierzy a i wierzyli, że świat jest podobny do wajca, a stoi na kurzich szłapach. Jak na polski słowiański ziemię przyszła nowa religia z Rzymu, to faroże a biskupi zakazali ludziom dawać wajca na stoły we Wielkanoc. Ale ten zwyk a tradycji był silniejszy, tuż wajco zostało. Ludzie okrom tej oficjalnej religii mieli swoją, kierą odprawiali po chałupach, a niechali se godnie swoich starych słowiańskich zwyków. Słowianie sztrajchowali wajca dycki na jarę gody, a sztrajchowali tam roztomańte wieca. Symbole, które były z kosmosu, a z przyrody, albo wieca, o które pytali swoich bogów. Tuż był tam na nich baj miesiączek, było słonko, gwiazdki, ogień, a wszystko to, co dawało światło, bo Słowianie go mieli fezdradzi. Bo przeca światło dycki je przeciw ćmokowi, a przeciw nocy. Na wajcach kupa było wiecy, które były jako rąb, bo z matematyki pamiętacie, że rąb to jest coś podobnego do wajca, tyle, że jest ostry. Po kraju wajca a rąbu wandruje słonko, rośnie na nim strum żywota, a som żywot. Na wajcach ludzie hańdowni sztrajchowali swój żywot, a można a i swoje marzenia. Wszystko to, co by chcieli mieć, a kany by chcieli być. Ale godnie się sztrajchowało bajkaczyce, kieredycki przyfurkły na jor, a otwórkły przed zimą. A podle tego ludzie hańdowni se mierzyli czas. Wajco to była aj obrona przeciw złym mocom, przeciw czarownicom, babajagom, a jej czarom. Kupa maści się robiło z wajec, bo się wierzyło, że poradzą wyleczyć roztomańte moce. A aj jak się wajce do czegoś ich użyło, to szupy się dawało spadki kurom, ale hańdowni się ich używało aj w magii, bo poradziły niszczyć zło. Niż się stawiało chałupę, to się pod nią musiało zakopać szupy z wajec. We Wielkanoc zakopowało się szupy na grunt, co by uroda była szumno. Wodą, w której się ważyło wajco, kiedy się potem sztrajchowało, paniczki se mazały gębę, a potem aj całe ciało, co by dłuższe wyglądały młodo, a były szumne a zdrowe. Tą wodę się używało aj przeciw roztomańtym nimocom. Wajcami się liczyło fonsok, febrę, zimnicę, rymę a żółtaczkę. Ludzie wierzyli, że nimoc może przynieść na wajco, kiedy nimocny człowiek będzie dzierżał wajco na ręce, a się na niego dziwał. Potem trzeba było wynieść to wajco z chałupy za płot, za grunt, a wyciepać najlepsze tam, kany się schodzą cesty. Z krystego nigdy się nie śmiało przynieść do chałupy cudzego wajca, kiedy się naszło kańsik daleko od chałupy. Wajca sztrajchowały dycki paniczki, ale trzeba było dawać pozór, bo nie każda ich mogła posztrajchować. Nie śmiała tego robić baba, kiero miała kramy. Po polsku okres. Jak kiero paniczka nie poradziła pięknie sztrajchować, to mogła wajco pomalować na jedną barwę. Do sztrajchowania się brało buraki, szupę z cebuli albo zielony resz. Wszystko, co barwiło. Na cieszyńskiej ziemi, a na Śląsku szkrobało się nożem na wajcu roztomańte wzory. Wielkanocne wajco ludzie radzi dawali jako prezent, baj wandrokom, co by pożykali za duszę u mrzików.
Podkowie i dowali dzieckom, co by rosły zdrowe, szykowne, a posłeszne. Wajca się dowało każdemu, kto przyszł powinszować, a dziołchy dowały sztrajchowane wajca chłopcom, kierych by chciały mieć za chłopów. Wajco, kiedy wrażymy do kosza ze święcunką, to je żywot. To je aj nadzieja na lepszy czas. Kiedy na ozaj przyjdzie, nie musimy tym uwierzyć. To wajco to też jest taki przykład tego, jako naszo prastaro słowiańsko tradycji furt żyje pospołu z religią, kierą hańdowni przysmyczyli ze Rzymu.